Kardom, donmarli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini ponji pu alamthe abangke APHLC party atum mate APHLC asong atum angbong kaike mata me kachebohong lapen social media along lamthe chepangjar lapen kachetengkheng, laso aphuthak si pini neli Karbi Anglong arat aphan than pachini pon kangtung. Lake kedamtang arni nelitum Robesing Ronghang lapen neli phone kachingki angbong si haihui alam tame Robesing Ronghang ahin pen neliphan nangthan ponlo, lapen neli halaso ahut call recording tame bilo, lapen neli a-YouTube channel along tame neli upload anlo, lasi nanglitum tame theklongpo. Lasi Robesing Ronghang tame isi kaphere dam abangke social media along party aphan angbong tame kachidi aseroi ne, kaike mata me social media along tame lamthe chepangjar lapen kachetengkheng haihui tame do pusi pu. Lasi kachingvai ahut abangke Joint Extended along ke chetong sarpo, halaso tame lamthe chetongte pen ajok chair cherung hamhum, cheteng thupthap lapen chair teng dakduk tame dolo pusi pu. Lasi laso party along ke neke tun thekthe pusi Robesing Ronghang abangke APHLC asong pen abangke che-uplolo lapen Howraghat along APHLC General Secretary arpu pen tame Robesing Ronghang ke che-uplotlo. Lasi alangli tame party along kedodun kaning ha, puvoiphit tame party aphan angbong kachetongte pen ajoksi non ke alangli tame party pen che-o nangkoklo. Lasi Robesing Ronghang kopi party tong alangli amahang pathekji ne lapen koloso party along tong alangli dunji ne, lasi labang ke non klardak alam kelongle lang. Lasi neliphan nangthan pachini ting pulote Robesing Ronghang abangke National Party abangke dunde pusi pu. National Party pulote non mar keklang tong ke lake BJP ke itum council tame charilo, central tame charilo, lapen Guwahati Dispur tame charilo. Lasi alangli ke BJP along kedunde pusi pu. Lasi neliphan nangthan ateng pulote National Party an kedundelo pusi nangthan pachinilo. Sitame alangli kopi party tong mahang pathekji ne, labang ke non mat klangte lang lapen arjulongle lang. Lasi neli pini nangthan pachini pon kangtung alamthe abangke APHLC leader atum angbong lamthe chetongte pen ajok kachebohong chingchek dolo lapen J I Kathar President tame Angtong Ingti Kathar alam ta arju-e lapen Angtong Ingti Kathar tame J I Kathar alam abangke arju-e. Laso apotsi latum banghini angbong chekakdaklo, amatsi non ke Karbi Anglong arat atum tame aning oiruilo, aning chethe athai avedetlo. Laso apotsi APHLC a-party along tame LA along pen cheklo, PS along pen cheklo, Central Committee along tame APHLC a-party pen kache-o atum pen an dolo. Lasi non Karbi Anglong ke town election abang dopo, November chiklo si town election abang padoponpo, lapen det te MAC election mate council election ke lake monenglo. Komat party aphansi ning kangsam pen vote kepiji ma lapen koloso party si Karbi Anglong Regional Party kangtang kreng kedoji ma, itum halaso ahutsi ingvai do nangpo. Lapen te ilitum alongri, ilitum alongpat alongri phelang aphan kaike mat kraikom thekji pu halabangso party aphansi ilitum vote pidun nangpo. Lasi neli pini kaningje damji pu alamthe abangke APHLC asong atum party aphan angbong tame kaike mat kachetengkheng pu laso alamsi neli pini kethan pon kangtung. Laso apotsi neli pini nanglitum aphan than ponlo. Lasi Robesing Ronghang nangthan ateng pulote APHLC along ke kaike mate ok sojor kachetengkhenglo pusi pu. Lasi kosonsi rat aphan le ilitum lamthe kethan thekpo pusi Robesing Ronghang tame pachinilo. Lapen neli ke laso party along ke kaike mata me do thekthe pusi Robesing Ronghang abangke amethang jongjung pen sorsor sepin pensi che-ojoilo pusi neliphan nangthanlo. Lapen nanglitum tame arjulongpo laso alamthe kachingki abang. Lasi APHLC along ke kachetengkheng pen lok ke rat aphan ke than mum thekthe. Lapen te election haihe ko pen ning ke lam alam ke-ong le, mo election haidetlo pute kosonsi ilitum rat aphan kachari kachalom ponpo pu tame than pon. Lasi labang ke ahoklo, non pen ning ke leader atum angbong lamthe kacharju un-e lapen lamthe kache-ender de. Lapurte kosonsi election haidet te Karbi Anglong arat aphan kethan kemum thekpo. Lasi kechengsi ke APHLC party tame ingtangkringlo, rat atum tame kroilo, tangka maha tame chirunglo, lapen penang a-PS along ke hailo, lapen homosti along tame hailo. Kedamtang MP election ke homosti sirkep ke hai pondetlo. Halaso ateng langdam pulote APHLC party tame arnisi ke council chari longvekji pusi ningthelo. Puvoiphit tame non ke leader angbong lam kachetongte lapen Robesing Ronghang pen pachini pon ateng pute APHLC maiphu J I Kathar lapen labe sarpo Angtong Ingti Kathar latum banghini angbong understanding kave, lamthe kecharjuji, laso apotsi pini party tame chiturphunlo pusi pu. Non nangkeleji council election mate MAC election punoi lapen town election punoi, APHLC party atum abangke kehaidunji aphan a chance jumhekji. Athema APHLC a voters atum tame nangke kaprek kaprek asong along dun lasonlo. Si ilitum ning kachethe party pulote lake APHLC henlo Karbi Anglong arat atum ke. Ilitum laso party aphan pahailo pute ilitum a Karbi Anglong ke keche kebe aso dopiklo, la kangtan pensi kevang pu. Halaso ajoine pensi APHLC aphan ning kachethe abang dopiklo. Lapen halaso ke neli tame ning chethelo, neli ta Karbi pinak pusi ning chethelo. Athema ilitum alongri along ke keche kebe aso vangpiklo puke ilitum emik hini pen tame theklonglo. Lapen inut hini pen tame arjulonglo. Laso apotsi a issue kemesenlo, puvoiphit tame J I Kathar abang rat aphan kethan ta mesenlo lapen alangli abang ani chepathe ongchet pusi ningjeponlo. Lapen Angtong Ingti Kathar apot tame ani abang chepathe ongchet, laso apotsi election abang kahai thekthedetlo. Lapen banghini angbong lamthe tonti apotsi pini APHLC atum tame kachipri nanglo. Lapen J I Kathar tame poho kar-i, lapen Angtong Ingti Kathar tame poho kar-i. Laso apotsi pini APHLC asong ke ingtuvoklo lapen APHLC aphan kekroivek atum tame party pen chi-osi kaprek kaprek asong along dun-etlo pusi Rupsing Ronghang pen pachinipon. Lasi alamthe abangke ahoklo. Lasi ilitum party along dun pute mesen nangji. Ilitum kemesen leader aphansi ilitum mesen pahok dunji. Sitame nangke kaike ma kachebong achingchek pulote ilitum labangso party aphan ke ning chethe uvelo. Lasi ilitum tame hem chobochelo pute epai pu doji. Epai pu jongsi ilitum aphan kaike ma bidi dangno nangthan chonghu chonghuino pute ilitum tame epai pu nangthan ateng klem pute ilitum tame rat arideng ke rengsopo lapen jail tame jang nangpo. Sonthotsi non tame isi party along do pute mesen leader mesen nangji lapen alanglitum klem rapet dam rapet a workers atum aphan tame lam kethan atum mesen nangji lapen rat aphan pakroi thek nangji lapen bai thek nangji, ansi election pen haiji. Lasi neli pini kaningje dam alamthe abangke APHLC party along kaike ma tame kachethengkheng lapen party dam karjuji lapen joint extended amei along tame chair cherung ham hum cheteng thupthap lapen chair teng tang dup tame Rupsing Ronghang pen pachiniponlo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan kethan pachinipon alamthe abangke APHLC along kaike ma tame kachethengkheng dokok. Laso aputhaksi neli pini thanponlo. Lake neli kaningjepon alam pulo. Rupsing Ronghang si kaningjepon alamlo. Lasi pini video ke lapu-an dolo. Lasi morning kaprek le angko chongthu nang. Tum methang me kardom.